Shalom. Huria na hinokop ni Tuhata Yesus Kristus, marpungu dohita di tikion marningot jala makamuleaton balga ni holong ni rohani Tuhata tuhita. Naradei bana sumaehon husana dihau pinar silang lau mamorsan dosata. Marhite pakokop nai dibuka ibana dohita dalan hangoluan. Alani itama ikon pujiota ibana bongot mahita tu bahal ni Jahoba marhite-hite hamoleateon tai dehon ma di dolok adui.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nagabi pangului do Kristus pai mamate, pola tung mate tersilang. Di dia akka sorop mi ale hamatean, di dia pagogomu ale banuatoru. Haleluya. Martangi yang mahita, oh Tuhan Yesus biru-biru ni debata, nama morsan dosa nami, na jongjong dohami di jolom marningot to, na gatung disilangi, takas dohuatu si hami haber bernit ni tenaumu di dolok Golgata, tuki dohami nuaing marningot dosa nami nama korhon hama matemi, asi maroham, urupi mahami, asagabe upah halo jaun ni hami. Amin. Tangiuhan hamuma patik ni debata, imana tersurat di Heber bindu 12 ayat 2. Heber bindu 12 ayat 2. Tabereng ma induk ni hapursyani, jalan au pau jokosa, ima Yesus nama naon parsilangani, sikat nilas ni roha, tohap na ihian so dietong ihailaon, gabe hudul di siamu ni habangsa ni debata. Atong rap mangidogogo mahita tu debata, lau mangulahon tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Amin.
tatopoti madosata, martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus natar silangi alani dosa nami, narodo hami tua dopanmu manopoti dosa nami nagodangi. Yesus, oh Tuhan Yesus biru-biru ni debata, na mamorsan dosa nami. Nunga roho makokop pami, marasini roha di hami patupahon hangolon nami. Alai sae olo dopemian di roha nami hosom late dohot pamaloson. Namambayan tertait roha nami mangulahon najat balos ni najat. Pangihasion balos ni pangisayon. Hape didok hatam do, asa hutaluhon hami najahat, marhite-hite ulau nadengga. Sai pasunggulhon matoktong turoha nami pakokop hami di hami. Asa tarapul situ turoha hami majauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bain hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringa oto hasasan ni dosa. Humopop hita gabe dosa do ibana nasotu madda dosa di bain debata. Asa gabe hati goran di debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dehita. Hatani debata turpuk di perningotan hama mateni Tuhan Yesus sadarion. Iman tetar surat di Pesalmen bindu 22 ayat 1 onom. Ede sian si Daud. Ale debataku, buah satung tadi konom muau. Sai madau-dau doa kahatani anggukon sian hatu auku. Ale debataku, sai jojo doahu harian. Alai danga mangalusiho, jala borngin pe dan cupang au hasonangan. Alai nabadia doang goho, marhabang bang sahon akka puji-pujian ni Israel. Marhaposan tuho do akka opunami, pos doroha nasida, jadi dipalua ho do nasida. Tuho do nasida menggangguhi, jala malua manasida. Marhaposan tuho do nasida, jadi dang tarurak. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan opeopsa. Amin.
maha tidak ko maha porsiaw tai, songo nahina tidak kondino ngata saha porsiaw di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di dibata Jahoba, ido ama pargugo na satu dosan, na tinopalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anaknya dibata Jahoba na sasadai, ibangnya tubuhan di Sia Maria, na begabean siang di parbadia, adorang sobo buat. Ido tuan tanah tu mau na bernit di panguman di Selatus, nama tetap pajal le bedai dawaras. Na tua tebetanul turun itano, na mulak mengulu di hari patulu, nama naik tu surgo, lahudul siamun debata Jahoba, amanai pargogo na satu dosan. Di sini ibadah pai mamalak sogo tetanon, mangungui halak na mengulu dodang. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria atau panialak Kristen akan nabadia, dohot tia sasani dosa, dohot tia tain namandok, mulak mau ngulu sogot daging ni halak namate, dohot tia nguluan nasora sudah, amin. Tabegi makur sian punguan Maranatha.
Songon sunggul-sunggul di hita, na parjolo sadarion Jumat 20 sia Maret, di patupa do parningotan hama mate ni Tuhan Yesus, ulaon na hohom, dohot marulaon na badia. Dohot topik, dibuka Yesus do di hita dalan nai baru jalan na mangulu. Tapatupa do parpunguan pukul pitu, berbahasa Indonesia dohot parpunguan pukul 10 berbahasa Batak. Nah paduahon Minggu tanggal 30 Maret pukul 4.30 ibadah berbahasa Indonesia maringanan di komplek gereja di Patupado Parpunguhan buah-buah ijuk nah di hasuhuton ni sekolah minggu obartusi di pengido matur ruas ni huria asa boy mengatur parkir tadi Sumbangsi. Patuluhon di hari Minggu tanggal 30 Maret ima pesta parjolo Paskah manang parningotan ari haeheon ni Tuhan Yesus. Tapatupa do parmingguan pukul pitu berbahasa Indonesia, dohot pukul sia 30 berbahasa Batak. Songoni mahira sunggul-sunggul di hita. Marede mahita musesian buku ende nomor 83. Uhut pagpungu paleon na parjolo. Thank you.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati doot pikiranmu nabi, ibagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Dihamuna na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Jesus Kristus, na di bagasa tikyo kita marningot di panaunon sahat tu pamajalan ni Tuhata Jesus, horas madihita sudina. Las roha tradisi na uli totong taingot di perningotan hamamati ni Tuhata Jesus do masa pasyon. Lam ramedo, lam torop do hita mandohoti parningotani. Mauliati yakina nami marpahian na hohom manang nahulum do hamuna ni baga satikyon. Sada sunggul-sunggul de totong pabua situasi perningotani asa marhiti lam takas dihita gomal turohata lapatan ni panaononi. Alani akka amang dot inang hobartu almanak ni huriata mingguta sedarion di bagasan odolan dibuka Yesus do dihita dalan nai baru jala na mangulu na dienet sian Heber 10 ayat 10 onom sahat rodi ayat 25. Alani takas mata payhut-ihut kujahama dihita. Omma padan si pajongjongokku tu nasida duksalpu akka arii ninna Tuhani. Lehonok kuma akka patikku tu bagasan ate-ate nasida jala surat tonok kumai tu roha nasida. Jala na sotu pabe ingotokku dosa nasida rodi hajahaton nasida. Anggoduk sesa akai dang bemasa pilihan perdosaun. Atong ali akadongan adong dohita hiras ni roha lahu bongot tu bagasan na badiai di bagasan mudar ni Yesus. Ai dibuka do dihita dalan nai baru jala na mangulu sian ribbe-ribbe ima daging nai. Jala adong do dihita malim na bulun si gonggom bagas ni debata. Di baheni tadapot toma marroha na sitong. Di bagasan hagogok ni haporseaon dung diurasi rohata. Unang be disolsoli panggora ni rohai hita. Jala dung diburi dagikta dohot aek nalas nayas. Momos ma tatiop pakirimon nata parhatopoti. Ai haposad do na marbaga-baga hotsa. Masih atoa mahita masih pajujuan tu haholongon doho tu akka ulaon nadenggan. Unang tatadikon parpungatahian songon nahina somalhon ni nadeba tung masih paingotam mahita jalalam ima nian. Alalam jonok di ihamu ari i mando ari ni Tuhani. Ima sahatna. Na parjulu akka amang dot inang totu sada simbol na sangat sentral na akrab dot hita jala somal na say adong doi di bagas gereja alai di hita di son dang apala di julu di baen alai di son sada 2 3 4 5 onom adong do di abat-abat na hudulat taon sima silang jala adong do tongra di bahita na jonok dope laho paingot ton mabuan silangi totong di bagasan nguluna manang ari-ari na ima mungkin marhite ya na adong rupani hiasan manang gantungan di tangata manang di leher. Alai akka manginang meragam do pangatusion taringot tu silang
apalagi mamolot martaringot ita tu silang ni Jesus. Adong madok silang diatusi songon sitaonon. Adong madok songonon. Ahape sitaonon pa saya margugu mahwateh en hape adong do halak marsitaonon dang alani Tuhan Yesus dang alani barita nauli itaud do penahanan di penjara alani kriminal manang alani mangulahon na sopatut. Adong do memahami silang ni Tuhan Yesus ima pemilih hono diri rela berkorban alai sasitong na holan pilihan na patuduhon pabuah dirina marhubas. Adong madok silang ni Kristusi hauto odoi hujahama surat ni Paulus tuhuria Korin ai hau oto oddo kata na taringot tu silangi di rohani akka na lawamago. Silang ima simbol iman. Jala miduk do jabu nama bayan silang di jabuna. Lumuwi matot tu halak Kristen. Alai sadanari songon nandok nakingadong do silang di doain songon aksesori. Ibae monggabe hiasan. Ibae musede ba sebagai tato di daging. Amang dan inang moloro naking akrab lot hita doi bohando pangatusyot tataringot tu silang ni Kristus dina akrab simboli di hita asal lam takas suan turohatta dang diorai mamakai silang mula adok pesat tabi di leher manang na di tangan na rupani alai ahado lapatan ni silang ni Kristusi di hita ido nanaing patuduhonon ni perningotan di hamamati ni Tuhan Yesus asa lam takas di hita alani denggaddo tong taingot jo akan melatar belakangi sampai munculnya salib perjolo di hala Israel terus memuse sahat tu hala Yahudi di partikian ni Tuhan Yesus di atusi nasida asa adong dalan laho bui berkomunikasi tu debata ikon adong do korban darah ima na biasa darah ni akka domba jala ikon ngotot tado amang inang itu korban darah itu sesungguhnya adalah pengganti dari darah saya. Seharusnya nyawa saya yang harus dikorbankan karena saya berdosa. Tapi digantikanlah dengan darah domba. Dan harus ada perantara. Ima akamalim malimima na pasahaton. Baru adong ma hubungan tu debata asa disesa dusaku. Jala marhite-hite na pinasahat nai marsangat muse debata. Ido saliling nai dipahami hala Yahudi, hala Israel kuno, taringot tu mabuka dalan tu debata. Alai taingo ma ganu hali au mardosa ikut terus do au mangulahon persobau nasongoni ikut terus do adong durus mudar ni pinahan menggantikan nyawa saya dipersembahkan sedemikian rupa. Jadi mula-hula do terus mula-hula. Jala ta ingo ma tuk suadong do hita zol maut na pitor pate so merdusa. Adok kita saya mula-hula do hita merdusa. Alani bakot tamarai bakun dagingon. Ngamar janji au saunari tidak akan berdosa lagi, tidak akan kulakukan lagi entah kenapa. Setokin nari nga merdosa muse. Alani napi na tupa nasida nama bahen korban ya lahu menggetihod dirina
akan berulang terus. Songoni mamardalan, songoni liling. Alai akka amang inang, Roma partikian balgani asini rohani debata marnida hita zolma, ala di materi na songonido, dangadok kita na sempurna laubui mangula hotsa madohotisa. Alani adong masakap na baru, adong madalan na baru na pinatupa ni debata asabui hita laho pajupang secara personal pribadi dang bepola perantara yang lain alai di bagasan anakna Yesus Kristus. Ido aka amang inang lapatan ni silangi manang kematian Tuhan Yesus dihita. Ibana managabe korban, ibana managabe ya durus mudarna laho manggatiho kita zolmaon asa terbuka akses tu debata. Dangbe iko melalui padita padiangan sebagai malim. Tapi saya sebagai orang percaya di dalam Yesus Kristus, saya punya komunikasi langsung atau pajupang do debata. Dak pola songon nani do ni hahatta be. Adong do hahatta gereja tua. Ikon melalui Bunda Maria manangyak komuse baru pe asa Yesus ninda muse dangbe, dan itulah salah satu yang dikritisi oleh Protestan bahwa Yesus do di bagasa Yesus do hita ibana do na tersilang dang Maria alai Yesus ibana do makokop jala ibana mana mabuka dalan nai baru jala na panguluhon. Ini menarik amang dan inang. Ya, orang-orang Kristen adalah orang-orang yang diajar oleh Tuhan untuk membuka jalan baru akan solutif di kehidupan sehari-hari. Alai dang sekadar jalan baru. Gudang dok jalan baru. Alai dang Tuhan nguluan. Alai sabalikna untuk membuat tuh hamamago. Ini perlu diwaspadai juga. Kalau Tuhan memberi teladan kepada kita, Dia membuka jalan baru, ya kita juga sebagai orang-orang pengikut Kristus harus mampu untuk itu dan harus tergerak selalu membuka jalan baru. Ya, itu pertanda ya pikiran orang Kristen yang telah diwarnai oleh Kristus. Dakya buntu halak Kristen molositong ibana. Halak Kristen na porsea. Yesus yang punya kuasa selalu memberi jalan keluar. Ya, sifat ni halak Kristen adalah sifat solutif. Mangaleon akka jalan keluar. Kalau ni ikut terus lu hita marsia jaramang ikut talati do toruson hidup bener. Moladok kamu na hahurangan hikmat pangido hamu masian debata. Si patah hita do na hurang mangido hikmat. Ya, gari Raja Salomo baki raja idui pangidui bana manapis taribana alai bohado laho manguluho bangsom na bulunon bangsom na gudang akka pangalaho na mal atusan asabui hu amudiho manang asabui hu uluhon ipangidui bana habisuhon sian banua kicang. Alai kembali amang dan inang, saya sangat tertarik. Saya renung-renung kedong. Ay namargay dunay nama bayan topik minggo noraku. Ala dido isi dalam haruar jala na mangulu. Upamanat. Ay si tunggu. Jadi siya mulana di suraton dakkola jalan baru. Tapi diikut sertai dengan napanguluhon yang menghidupkan, yang konstruktif. Dan itu juga sifat kekristenan kita amang dan inang yang benar-benar menjiwai salib Kristus, ya bukan berakhir pada salib itu, dan itulah yang dipahami oleh orang tertentu gabe hauto ordinasida. Masa mate
tersilang hajahatod dui masa debata mate hapedang diboto anggonak ka ahli medis mana memahami on mulu muncul adong penyakit kan Roma akka ya ahli medis ayon bakteri na songono manang virus songono ikut cipta hono dotong bakteri ya bayeno lapa matehon bakteri na songono manang mangalo bakteri na songono ilmu kesehatan Cina jauh sebelum medical na modern ngai persajari na side ikon songoni do bayeno pamatehon akka bakteri manang akka virus na dong iya saya baca ada di pengantar seperti itu. Dunia barat terlambat do mabotoi, alai dunia timur atau tibu. Jala songoni do sasitongna, molo kematian itu adalah akibat dosa. Itu tahe? Kematian adalah akibat dosa, itu kan? Alamar dosa itu kemati mak. Alani laho panguluhon ikon mati do, ikonong na mati. Dan untuk itulah Yesus dan untuk itulah salib. Asa mangulu nong mate alani dosai. Ala itu tuh namate na menggati honon dan menamate biasai. Namate yang punya lebih kuat kuasanya daripada namate alani dosa. Dan karena itulah kita juga boy gabi mangulu. Alanido amang nang di kehidupan ta sehari-hari mulo adong wan jalan keluar dan menghidupkan. Itu berarti kita akan bangkit juga tadi kita ini terus belajar terus di bagasa Kristus asa akadalan nai baru na tercipta siak kita dukon nidak kolan asal ibaru alai ikonna membangun ikonna menghidupkan ikonna boy toto mangaliok ya pencerahan tu akka na humal yang las dorohak kamanginang las dorohat sudi ya dengan kecerdasan Kristiani, dengan etos kerja Kristiani akan berpengaruh baik di kehidupan di mana kita kerja. Pasti do, molo dibereng halak Kristen karejo, etos kerjanya baik, oh ini dia ciri khas orang Kristen, lalu yang lain juga mengikut seperti itu. Supaya mereka juga, oh iya lebih baik dibanding dari yang lalu. Nuaing akka amang inang moluduk tabering songoni pabuah nungabe di bagasan dalan nai baru hita nunga di dalan na panguluhon jala dalan hanguluan itu tu dang holan ngulu di portibion alai sahat do itu dalan hanguluan nas saliling nililing na ima di bagasan Yesus alai di jauh manuaing tuhita sudi akka halak Kristen akka naung di bagasan panadaon do naung takas di bagasa silang ni Kristusi adong opat hal na di jauh tuhita di bagasan partikianon perjulu ima tada potom ma ibana tada poton maksudna madapoton Tuhani ya dibaheni tadapoton ma marrohana sitong di bagasan kagogok ni kaporsiaon dung diurasi rohata diurasi ima marhite-hite nakingan panubusion ni tuhata Yesus jala menarik donak kamang dibona ni turpu natajahana ki 2 ayat ya ditaringoti do disi jamita di beberapa minggu na lalu ima nasian Jeremia 30 sada bahwa debata naeng mabahin padan nai baru padan nai barui di do surat tonon nama patik na dangbe di loh batu songon na binahen na ditikini akka hala Israel di perdalana sian Misir tu Kanaan alai surat tonon na padan nai barui di roha do ate-ate jala iman wainon amang inang padan nai barui di bagasan Yesus Kristus doi jala nunga disuat ton tu bagasak
dirita masing-masing. Molohian akamang diloh batu jahau buti alai nuaing dangbe ngadison jala tod dini tu hattai matoto manungguli hita pabuanong disido patik ni debata. Om manamangojar kita asa tadapoton aka persauran tadapoton nang hanguluan na ni buan na pinatupa ni Yesus Kristus. Hata dapoton amang inang itu bukan begini menanti-nanti. Ay gudang do son toy mapinay may mamarodo asini rohani tu hatay. Rodo asini rohani tu hatay, tapi ingat akamang inang anggoholak kohom do kita tidak. Dan itu juga sering menjadi pergumulan pertanyaan tentang doa. Ay buase kepola tang yakono be na perlu diibay, boto Tuhan itu na perlu diibain na. Ya, tutudo di boto Tuhan itu na perlu dihita. Alai diajari Tuhan itu hita tong mangido narikot dihitai. Ya unang tapikir lenon ni Tuhan itu sudia kana narikot ini baru pinasoma songoni. Daw, harus tetap kita ada pemahaman apa yang perlu untuk kita dan Tuhan tolong berikan. Tada potoma itu berarti harus ada gerak siap kita. Padua kon didok asa momos maniuk pakirimoni. Momos ya teguh kuat. Ini bahasa Batak yang sering kita dengar. Unang golom ria-ria. Ya ada pibigi hamu tayak kamangi. Unang golom ria-ria. Ria-ria ima sejenis tumbuhan jenis pandan, tapi dia punya duri. Molo so gomos tiniup manang naganggu-ganggu di maniopon, olo do gabi riba tangan niba. Gitu kan? Jadi ikut kuat do. Anggo kuat ni video ibana ni cabut ya tidak akan terluka tangan. Alai molo so kuat olo mai riba tangan. Unang ya ragu-ragu harus kuat. Ukon ni didok musema siat toan jala huhuk masih pajujuan di bagasan holong ni roha laho mangulahon akau laon nadenggan. Masing-masing yang sudah di dalam Kristus, di dalam na barui, di dalam na panguluhoni, ikon adong dotong amang dihita kemauan untuk masih paingotan, memperhatikan, huhut menolong, masih pajujuan, mendorong lebih pasnya ya, mendorong. Alai unang mendorong asal didorong buti, ya alai mendorong memotivasi asa tong diulahon akan adenggani. Unang luja hita kamang las dorhat tamu lubu hita sapunguan ya, dan gereja kita termasuk gereja yang ideal, tidak terlalu banyak warganya, dan kita juga dibagi dalam 5 sektor. Gereja yang ideal itu amang gereja adalah gereja yang dekat warganya, gereja yang kalaupun dibagi seperti sel sedemikian rupa tidak terlalu banyak, satu sel. Asawui saling memperhatikan apa ya yang sedang dipergumulkan oleh saudaraku yang di ujung sana tempatnya. Apalagi di Jakarta kita ini tempat kita bukan seperti tempat di pedesaan. Anggo di desa aka amanginang ono puluh kakak saluban. Itu semua kenal ya, semua itu kenal sampai anak-anaknya kenal. Memang itu dulu idealnya pembagian pelayanan di desa. Tapi ketika gereja kita berkembang ke kota, ya tentu kita juga harus beradaptasi dengan perkembangan. Dangbe ikut songobel genina di hutahian. Alai kita harus tata sedemikian rupa supaya kita dekat saling memperhatikan, masih pajujuan ya mengangkat. Las rohatta mulubui rupani akayana kota perak tatang yakot dison amang inang. Atau kita berkunjung ke rumah teman kita, di sido kita nuai ngonak kamang jauh-jauh tu kita asa unang godang madabu akka ruas ni huria ya akan nong tinobus ni tu hatanak kingani tu akka ulaon naso dinggan. Las dorohaku mabegi upaya ni seorang orang tua anak kon na karejo belgagazina didok ala ni belgani gazini anak kon
si pata dang ibo tu ibana mamakke gajinay olo di pakke tu akkana susumanin na. Si dibo to honik ko. Bah, sa ibu itu dapat hulu payhut-ihut. Dan itulah ayah yang baik amang inang. Bisa mengikuti anaknya arahnya kemana sekarang, apa yang dilakukannya. Lalu dia ingatkan itu kurang baik, itu kurang baik, itu kurang baik, yang baik ini. Itu ayah. Memang mula martaringat kita tu kesibukan akamang inang, kadang dak sangar rahita mamering ate ya anak kotai sudah di mana sekarang mereka. Apalagi mulu bidang muse ngadi dia dong atai nuaeng dong sapar miamat tahian ibana masa remaja masa kanak-kanak dung rumah tangga dung ngadi dia. Pertanyaan itu perlu itu. Nu ngadi dia kadong aku. Ya, asa buitong taleon aka pikiran nadinggan. Tuhata mengajari kita asa masih atuan, masih pajujuan tuaka ulau nadingan terakhir di dok. Unang tatadikon parpunguat tahian. Dalam bahasa Indonesia ini ditambah dengan kata ibadah kita. Jadi asal parpunguan. Alana gudang dok parpunguan ate. Ya, nawar pungu-pungu na gudangan. Ale parpunguan aha. Jadi yang asal parpunguan. Suatu tado urbani kan idok desi unak tadi ke parpunguat tahia boin na. Eta taulak ko musay parpunguat taboin na. Hapiak ka parpunguan na suringgan. Ya bukan itu. Tapi di sini adalah parpunguan dalam arti ibadah. Jangan meninggalkan persekutuan, jangan meninggalkan ya tempat kita beribadah sedemikian rupa. Amang inang, zaman yang mudah sekarang menggoyah orang untuk meninggalkan persekutuan perjolo. Merhua mahuisi liling nai. Sada setengah jam tahi ta biasa na pertemuan molo ibadah di gereja. Ya 1,5 sampai 2 jam kadang-kadang molo acara tambahan olor sampai lubi. Ya membosankan se. Membosankan alai dah ngolo mengalih pikiran bohado asa menggairahkan. Mamuse dibiarkan seperti itu. Amang inang kita gereja yang terbuka, ya saya selalu katakan kalau ada sesuatu yang kami peroleh dari tempat yang lain yang bisa menggairahkan jemaat kita, sampaikan ke majelis jemaat. Majelis jemaat akan berpikir ya, dan lihat kita bisa terima beberapa yang sudah ya diusulkan oleh saudara-saudara kita. Jadi unang hola didokon disi hola na boado menutun HP di san adong sungmonon inna. Ayo, apa itu di san? Yang benar-benar menggerakkan tapi secara teologis ya tentu tidak salah. Oleh karena itu amang dan inang, unang tadi kon parpunguat tahian, tapi bangunlah persekutuan kita itu, bangunlah di dalam darah Yesus, salib Yesus. Kalau salib itu ada penderitaan, ya ayo di situ kita bersama-sama membangun persekutuan kita dengan baik. Las marohani tu hatai marnida hita, molo sudihita alani silang nai nungatakas behita marda poton ibana, momos maniop pakirimon ibana, lukonimuse saling mendukung masyatoan jala hot membangun persekutuan kita. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Mauliati madihuali di batama nami na pengoton lapatan ni pakokopomo, lapatan ni silang na ikut dalananmu. Ali Tuhan nami, argana itu Tuhami ditubuso. Dangbe mudar ni pinahan na ikut durus menggutih kami. Jaleko patupau mula hulak. Alai nunga mudarmu ali Tuhan. Nasa halidrus marlaku torus salilingna. Ali Tuhan. Pergugui mahami totong makaposi. Asamiak kami di bagasan. Pakokopomi. Pasu-pasu makaina nami na rodi sodo akama nami sudita di bagasan hiras ni roha. Gohi ali Tuhan las ni roha nami. Pasiko akana kurang dope di bagasan ngulu nami. Jala di bagasan ngulu ari-ari piale Tuhan. Pakai mahami. Akka halap na bui mangalehon jalan keluar yang baik.
mangalehon tong aka kehidupan pencerahan asima rohan pasu-pasu mahameli Tuhan. Satokin nari masukan nami do majakon perpadanan nabadia dalam nami do yale Tuhan majakoko majakko dagingmu majakko mudarmu asa sakabona hami pahicca rohanami le Tuhan mandohotisa mauliati madiho di bagasan anakmu Yesus Kristus tangihom mahami amin. Tapasahat mapiliata maridi mahita sai solhot tu silangmi. Sangka
akadongan saha porsiaon, sonari masuk mahita tu ulaon na hohom. Paihut-ihut si taonon ni Tuhatai di duluk Golgata, kumokop zolma pardusa. Alanita pahibul jala tapauduk marohatta, paihut-ihut si taonon ni Tuhatai. Dehom. Natamado biru-biru naung tarbunui, majalo hagugoon dohot amoraon, dohot hapistaran, dohot sahala, dohot hamoleateon, hasangapon, dohot puji-pujian. Amin. Tung ise manuaing porsea di jamita nami, jala tangan ni Jakoba, tung ise manaung tumadasa, ay si burdo ibana tubu, songot tubur diadopan ni buhina, jala songot tunas siat tano na mahiyang. Dangadok kinauli ni rupana, manang hamulion na, ay huidahami ibana, dangadong rupana ubain si halomohonot ton ibana, dileay, jala dipasiding jolma do ibana, bawa na somal mangai pardangolan doh sahit ibana, pola ditabunihok kalak buhina maradupon ibana, dibahen leana. Jadi dak pola hurajumi hami ibana. Tongodo akka sahit tadiusung ibana, jala akka pardangolat tadi porsan. Alai anggorohat tamadok, debatado mamicang, mamukul, dohok pasipal ibana, hape alani pangalau sita ibana tartulang, binahen ni hazahatot ta ibana mabugang, ape tu ibana picak-picang perhitian ni hasonangata, jala binahen ni bugang na malum ita hilala. Luhut dohita lilu songon biru-biru, ganu masih todong dalan nabi, alai hajahaton nihita sudena, di honahot Jakoba tu ibana, di pasipal pe ibana, say manaw-naw do anggo ibana, dang manang makuling pamangan na, songo biru-biru do ibana na tinugu tu pamotongan, jala songon anak ni biru-biru na hohom, maradu pojol masih gusting ibana, tung naso dibuka do pamangan na, out na ginorga satonga suara.
laho sian ladangna manugihon ibana disorona sida masa halak ima si Simon sian Kirene dogoarna tu ibana ma di paporsaton hau pinarsilangi paihut ihut Yesus mangyuton ibana torok do halak nang akaburu-buru na manangisi jala mengadungi ibana. Jadi dilopak ko Yesus ma nasidanin nama. Hamu akaboru Jerusalem, unang maaw tatangisi hamu, dirimu na do anak komu nama, ay na Roma akka arisugot, dohonon nama disi, martua ma akka nahol, akka ina nasodung tubuan, jala nasodung panarusan. Disima pukau ni halak madok tu akaduluk tinggangi mahami dok tu akator hukupi hami ay mulo songonom papahen nasida tu hau narata ahamatagamun masa tu hau naung masak di surga alian. Ditugihod dope dua halak nari parjahat si pamateon rap dohot ibana asa duksahat nasida tu duluk namargoar pertakurahan diparsilak kom maibana disi rap doh akka parjahati nasada tu siamunna nasada nari dihabirangna. Jadi idok Yesus mak alea mang marpamuati marohammi dan nasida aidang diboto nasida nabinahin nasidai laho marbagi ulosna majepuk nasinurat manasida alai disurat silatus masada buah-buah dipalohot mai tuhawing odo hatana Yesus halak Nasaret Raja ni halak Yahudi. Jadi torokma Yahudi nama jaha buah-buai ai jonok tuhu taido hapa jalan ni Yesus jala tersurat doi di hata Hebir di hata Rom doh di hata Gorik dungi didok situa ni akka Yahudi matu silatus unang surati raja ni Yahudi alai nanidok naimanian audo raja ni Yahudi dungi dia lusi silatus ma nahu surati naung sinurat doing rodoa onoaing. See
ilea-leai akka na mamulusi do ibana, akka di paeleng-eleng ulu na madok. Ho, na mangalohay joroi, jalan na pajongjokot sa di bagasat 3 hari. Palua dirim, molo natutudo ho anak ni debata, mijur maho sian hau pinarsilangi. Sumat tu sido pangaliai ni akka situan ni malim, si boto surat do situan ni bangsoi, ay di dok B. Ia na asing di palua, diri na so terpaluasa. Raja ni Israel do ibana, atong mijur may ibana sian hau pinarsilangi. Asa porsea kami di ibana, naung dihaposi di bata. Atong ima palua hon ibana nuaeng. Molo na lomoro hana, ay ninna do, anak ni di bata doaw. Lau songoni do pangaliay ni panamuni na rap di parsilak ko do ibana. Ay dada Kristus iho, palua madirim nang hami atong. Alay dia lusi dongan na ibana, dipicang manin nama. Dang dia biari ho hape di bata. Adi perap ho nauhup pita. Nati gordo na tuhita. Ay tajalo do upa ni pabahenata. Alayang go ibana, danga dong di ulan na soture. Las nin nama. Oh Jesus, ingot au, yaduk sahat ho tuharajaw mi. Gabinin na Jesus mamado ibana. Situtudo hatakot tuho, sadaryodo ho rapdo au di paradaiso. Lai olat ni hosniari ro di pukul 3, hulum masa dok tanoi. Alai tar di pukul 3, dipanggir Jesus maswarana diangguk koma. Ali de bataku, buasa tung tadi konom wow. Eli lama sabatani. Alai ubigi ninna di basian akan ajongjong disi. Nama Josi Eli ya dok. Jadi dung diboto Jesus nang marujung saluhukna. Asa jupang na tersurati nin nama mauas au. Jadi adong madisi isian ni tua na asom. Jadi dibutongi nasida malimu tu bagasa tua na asomi. Dipalohok ma itu sada tolong. Lahok manurdukot tu pamanganna. Jadi dung di jalo Jesus na asominin nama nunga marujung. Dungi peuduk mauluna pasahaton todina. Dungi marsuara na gugu ma Jesus nin nama. Amang, dubaga sa tangamu mahu pasaha todiku. Jadi dung didoki tos ma hosana. Tapaho marohat tamartamiang mahita di bagasan rohat tabi laos jongjong mahita.
Laos dinasatok kini meribak mahire-hire di bagas joro sia gijang roditoru. Dungi humutal matanoi merigak madoh akka batu mamak muka ma akka tanoman. Dungi hehe madaging ni torop na badia akka namudum disi. Gabi ruar manasida sian akka tanomani. Jadi dukehe Jesus rodo nasida tu hutan na badiai pataridahon nasida tu torop palak. Alai dung di ida iduk ni soldadui rapdo akka donganna najumaga Jesus laloi rodi akka namasai mabiar situ tu mana sida nin nama tutudo on anak ni debata. Jadi sudi natoropi namar luhut mainodur masih topu adorana marnida nama saya laos mulak ma. Oh Yesusku. Alai adong madisi torop buru-buru nama natap madau-dau ima akan naung mangihuto Jesus yang Galilea pature-turehon ibana. Ala tongon ari parhubasad di pesta nabalga naeng maunang di hau pinor silang akabakke di hari sabati. Alani dipangido akka Yahudi matusilatus asa disuruh na mga rosak hai-hai nasida jala dipaijur. Gabi Roma akka soldadui dirosak mahai-hai ni na perjului songonido dongan nanarap tersilang do Jesus. Alai duk sahat nasida tu Jesus di ida ma nong sangamate ibana gabe dang dirosak be hai-hai na. Alai ditulakon sadasian akka soldadui mamudi-mudina tu adora ni Jesus. Jadi manigor puas masiani mudar mardongan aek. Namar nida saido nama katidakoni jala sitong do na hinatindakon nai ibana do uboto sitong na nido nai asa anggia dohot hamu porsea ay namasa dui asa jupang natar surati nama dok dang jadi ponggolon huli-hulina. Duk salpui dipangido si Joseph nasian Arimatea matusilatus paijuron na bakke ni Jesus. Sisian ni Jesus do ibana alai marsibuni do alani biarna mida akka Yahudi. Jadi dioloi silatus mai dungi Roma ibana dipaijur ma bakkena. Alai Roma nang si Nikodemus imanang Roma no po Jesus borngi-borngin na julu dibuam mamir dohot namar saur alu arga 100 hati. Dungi dibuat nasida mabak ni Jesus dibaluti matu dagangan rap dohot na hususi mangutun adat pananomon di Yahudi. Alai adong mardonokon hapa jalan nai sada porlak jala di bagasan porlaki adok sada tanoman nai baru nasudung hapiahan ni manang ise dope asa tu sinama di pihakon nasida Jesus sialap perhubasan di Yahudi ay jonok do tanomani. Marid dimahita dengan suara penuh silang nabadiai.
piliat tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, odo haroruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doh na sa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na khusus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asa ko parhasyak kami pilihanon, pati bulharajom mo di tonga-tonga ni Kuriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utadahami godang ni silehol-lehom mitu kami, asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan debata ama namin na marhabangsa di atas ni saluhut, nung apatar huidahami holong ni roham na gudangi, gumodang doi siyan holong ni rohan ni ama-ama doho inaina di anak konna. Tung nasotar tibang do godang do arga ni silehol-lehom mu di kami, ay anak mu nasasaday di suruho gabe jolma, manaon perdangolan, icca-hicak do pastap-pastap, gabe terpajal ibana, jala tuhamatean humokop pami, mauliate marohanami ala nong say utang nami, jala melua hami siya dosa, siyak kamatean doho siyang gonggoman ni sibulis, ala ni pujion nami magwarmu na badiay, ala nong dipatupa anakmu perdomuan, pardengganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus, biru-biru ni debata, naung mamorsa dosa nami, doho dosa ni hazol maon, mauliat marohanami tuho, jala pujion nami mahoro di saliling ni lilingna, say tatap mahuriam na hinokokmu, jala na pinapungumi, say pahok madihami hasesan ni dosa, doho dame na pinatupami, say paiyas jala perbadiai mahami, asa terbuak ko kami tuan wagijang, pasau rok kami tu akan abadiai, say bunu jala persilak pemajol manaburuki, do sakak-sakak na roa na dibagasak kami, asa unang marlidak kami madapoton ama na di Banua Gijangi. Upasahat kami madiri nami tuho, jala huleho kami rohanami bahin inganammu, ala naung dihokopo kami, dihoma kami, jala hodi kami, say unang loas sami sirang siakko, dongani mahami, jala saur maho tu kami, say patugu maha porsion nami tuho, asa hotlak kanami ro di ujung ni hamatean, say ramoti maakarwasmu na mamarita kolong ni roham, doho dalan naung pinatupami, atong manang mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami, dohot raja nami, say asima roham, ingok mahami, di hasangapomi, jala buak kami tuhasonangan di labung ni debata. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Salih
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Dido pakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala dipasaorkon madamena tutodim. Mauliate maditu mamati ni tuhatta gomal maturu hatta tokin nari kamanginang igutottono tama parpadanan nabadiai alanita padipos ma parhudulta hatok mata padipos akana kurang gopas na subui ro tujulu on pengumuman nasida di bangku parjulu ate